Ahora sí. Exactamente, por eso. Pero nada. No, y ya va. Y nada, un poquito, nos ponemos así por parte. Vamos a ver, ponemos ustedes tres allá y nos vamos a parar aquí. ¿Qué van a hacer? Mira. ¿Pero por qué tan lejos si yo no sé nadar? Vamos a poner los tres así uno al lado del otro, entonces vas a nadar hacia allá, se lo entregas a uno, ese viene nada para acá, ¿Será que se lo entregas a otro y así. Pero ponte más cerca de él. Sí. Pero Por eso, ya va, yo dije, ¿por qué se ponen tan lejos? tan lejos. Pero ¿y cuál idea si yo no sé nadar? Está lejos, para allá. Ya, deja de ser para allá. ¿A quién se va a pasar? Hasta ahí. 1, 2, 3. Es lo más que puedo. Mira, baja la presión. Yo creo que empieza. Tirazo. 200. No, vale. Uno, dos, tres.